Untuk keyboard yang aku pegang saat ini, Keychron V1. Ini merupakan barebone dari V1. Keychron V1 ini akan aku modifikasi bagian platnya, yang mana plat awalnya itu akan aku mengganti menjadi plat berbahan metal yang jauh lebih solid dan lebih tebal. Jadi inilah dia, ini varian untuk V1 ya, dengan sebutannya itu plat brass. Oke, kita langsung ambil aja ya alat-alatnya untuk kita bongkar. Kita akan rakit sekarang. Oke, untuk baut body case-nya sudah lepas semua, langsung aja kita cabut. Sekarang kita akan buka baut dari plat aslinya. Untuk bautnya sudah kita buka, langsung kita angkat part bagian dalam ini. Untuk bagian plat orinya tergabung sama foam dan PCB ya. Secara bahan ini sebenarnya juga sama, berbahan metal. Kita akan ganti menjadi warna gold. Beberapa letak tombol-tombol besar ya, terdapat stabilizer. Jadi kita harus bongkar lagi dulu untuk kita ambil platnya. Kita buka di bagian belakang dari PCB ya. Inilah dia penampakan original plat Keychron V1. Untuk plat ini ANSI juga ya. Langsung kita pasang lagi aja foamnya. Lalu kita sambungkan kembali dengan PCB-nya. Kita akan pasangkan kembali untuk baut-bautnya. Untuk mempersingkat waktu, langsung aja kita skip ya. Inilah dia penampakan dari plat baru. Langsung aja kita rakit kembali. Inilah dia hasil akhir dari penggantian plat original dengan plat brass. Lebih solid dan lebih cakep. Sekarang akan kita rakit menjadi keyboard utuh dengan menggunakan keycap Keychron PBT51 switch warna merah dari Gateron G Pro. Dan inilah dia hasil akhir modifikasi plat brass di Keychron V1. Tampakan dari dekatnya. Langsung aja kita dengerin typing sound-nya.